Un voyage. Je suis une âme papillon. Ma particularité, j'aime prendre le train de l'existence. Je vis des voyages à nul autre pareil. Venez avec moi, je vous emporte. D'abord il y a le quai, où il s'agit d'attendre l'arrivée de ce grand voyageur. Lui, il est bien droit sur ses rails, aucune chance de se perdre. Pour une âme papillon, c'est tout autre chose. Chaque route, chaque carrefour, il faut se décider. Une fois dans le premier wagon, me voilà déjà à destination d'un univers tout à fait personnel, juste à ma dimension de petit volatile. Comme c'est chaud ici! Des grands arbres immenses au sommet vertigineux, leurs branches louangeuses en direction du ciel, des fleurs de toutes les couleurs, jaunes, blanches, bleues, vertes, un univers arc-en-ciel, comme ceux des vitraux dans les cathédrales éclairés par le soleil. Mon Dieu, je transpire. La sueur goutte à goutte coule sur ma peau. C'est juste incroyable. Me voilà pris sans l'avoir désiré dans la moiteur des fougues imprévisibles, dans les élans romanesques de ma jeune vie ailée. Je vole, je tourne, je virevolte, je danse, j'ai si soif, j'ai si faim, je m'amuse en vérité, je saute d'une fleur à l'autre, je butine, je me retrouve quelquefois repu du nectar déversé par les corolles offertes. Je reste là à contempler autour de moi. Tout bruisse, tout bouge, tout parle. C'est un vacarme, que dis-je, un boucan. Ce bruit me va bien, je l'aime. Il me goûte, il me dévore, je l'avale, je m'enivre, je suis saoulé jusqu'à plus soif de ces oripeaux de gloire, de ces enthousiasmes ravageurs. Les sourires enjôleurs, les bouches gourmandes, les paroles hautaines, grossières ou mensongères, tout me va. Je me noie dans l'œil de ce monde où la mort n'est qu'un horizon pour les fous ou les vieux menteurs. L'humidité de l'air est si dense, tout grandit à une vitesse extraordinaire. Les arbustes d'hier sont déjà des géants séquoias, les pâquerettes de la veille déjà des marguerites frimeuses, les petits tournesols des grands soleils accapareurs de la lumière. Il fait chaud, il fait beau, il fait joie, il fait jour, tout le temps. C'est une emprise, un délice, un feu dévoreur. Je m'étourdis tant et tant. Voilà que mes ailes ont pris feu. Je me retrouve en mode incendie. Je ne peux presque plus voler. Ma batterie est à plat, je me dépêche. Il est temps pour moi de voler jusqu'à l'autre wagon. Ce deuxième endroit est à l'opposé du premier. Il fait froid. Je frémis du vent mauvais qui souffle hurleur sur un lac gelé. Mes ailes me font mal, me voilà quasi paralysée. Chaque envol, chaque pas, chaque mouvement, tout me coûte, tout me pèse. Tout est si blanc, si vide, un désert de glace et de neige. La froideur inquiète. Les icebergs glissent sans fin sous les yeux des petits pingouins. Les empereurs bercent leurs petits sur le ventre chaud de leur plumage. Ils marchent, ils marchent. Ils ne savent pas bien pourquoi, qu'importe, il s'agit de marcher. C'est leur destinée, leur vocation. C'est une question de survie. Qu'importe la destination, jusqu'à en crever s'il le faut, ils marchent. L'éclat du jour s'éteint si vite. Le froid prend tout le corps, mes ailes frissonnent, j'ai un mal fou à me réchauffer.
Quelques paquebots parfois s'aventurent jusque dans ce décor ingrat, mais très vite ils s'enfuient à valser entre les glaçons géants. Leur ancre, d'ordinaire bien lourde, comme par hasard, devient légère pour la fuite en avant. Ils dédalent comme des lapins navigateurs. Ici les igloos ont remplacé les cheminées d'antan. Je ne sais pas si les Esquimaux existent encore. Peut-être. L'air est glacial. Le temps est austère. Qui est là? Tout le monde est parti? C'est un mystère, cet endroit plein de silence, plein de vide, plein d'angoisse. Je claque des dents. Je tremble. Rien ne parvient plus à me chauffer. Bientôt gelé, j'ai tout juste la force de me rendre dans l'autre paysage, le troisième. Je l'entends déjà qui m'appelle. Me voilà ici même, dans l'aujourd'hui de Dieu. Les âmes papillons ne connaissent pas l'avenir. Elles regardent le passé dans les pupilles du soleil. Celui-ci ne brûle ni ne détruit. Il est salvateur, un peu philosophe. Il se penche sur mon corps endolori, il me souffle dessus. Voilà que bientôt mes ailes à nouveau se déploient. Je porte en moi le triomphe tropical et les lèvres gercées de l'hiver. Je suis une petite tache rouge à vibrer sur une fleur esselée. Mes points noirs, je les porte en ride sur les plis de ma robe. Mes antennes plongent encore leurs pointes dans l'encre bleue du ciel éternel. J'entends l'harmonie des oiseaux lyriques et le frémissement des autres âmes papillons. Je suis dans l'ordinaire des jours, et ce troisième univers est si proche de mon quotidien, dans ma ville, avec des voitures, des immeubles, des boutiques, des petits vieux solitaires assis sur les bancs du square. Le climat est tempéré dehors. Il fait bon ici. Est-ce que je reste là, ou bien est-ce que je quitte ce train bien droit sur ses rails? Après tout, j'ai des ailes, je n'ai pas besoin de roues ni de code. J'ai la liberté des êtres délivrés en quête d'apesanteur. Y a-t-il d'autres wagons, d'autres univers, d'autres terres? En vérité, les âmes papillons sont voyageuses. Elles traversent les paysages de la vie intérieure et les régions méconnues du dehors. Qu'importe le décor, c'est plus fort qu'elles. Qu'elles partent ou reviennent, dansent ou se perdent, elles ont des ailes. C'est pour ça. Elles aiment traverser les aurores crépusculaires, les adieux du matin, les soirées silencieuses. Je suis une âme papillon, toujours en quête d'un ailleurs, avec ou sans le train, avec ou sans wagon, avec ou sans amis, et même avec ou sans les ailes. Que je brûle ou frissonne, que je pleure ou m'amuse, que je vive ou je meure, je suis ainsi. Mes transports sont invisibles. Dans leur intensité je vais, je viens. Je connais même le tourment de mon guide. Tant qu'il sera là, même infime, j'aurai toutes les raisons du monde pour exister. C'est ma nature, même si je dois mourir. L'amour est mon voyage.